Aḥeddad n lqalus. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut n tikkelt-ayi d tadyant yeḍran s tidet zik-nni deg tmurt n Leqbayel. Yuder-itt-id Lmulud n At Mɛemmer, ad as-yeɛfu Rebbi, deg udlis-is imi isemma Les Poèmes kabyles anciens, isefra n Leqbayel iqburen. Inna-k taddart n Lqalus tura d ayen trab tenger. Tezga deg temnaḍt n Ɛin Lḥemmam neɣ Micli, tɣiwant Iferḥunen. Qqaren-d asmi mazal-itt tbedd, yella deg-s yiwen uḥeddad mechur yesɛa cci, yerna ɣur-s tameṭṭut tzad deg ṣṣifa. Yiwen wass, qqimen akka kra yergazen deg tejmaɛt ttmeslayen. Yenṭeq yiwen deg-sen, dɣa argaz ay d-ineṭqen akka-yi d bu tḥilat d yir amdan. Nni-asen: "Lemmer ad ay-tcehdem, ad s-kkseɣ i uḥeddad tameṭṭut-is." Nnan-as: "Oh, d acu i k-yuɣen akka? Yeɛni s leɛqel-ik ay telliḍ?" Inna-yasen: "Ɛahadet-iyi kan ay tefkem awal ur yi-txeddɛem ara, ay tcehdem, ad teẓrem s wallen-nwen." Widak imir gullen-as, nnan-as: "Alma nella-d d inagan." Win imir iruḥ ɣer tejmaɛt n ccreɛ, irra-d fell-asen sslam, inna-yasen: "A tajmaɛt n lxir." Nni-as: "Atan sliɣ i uḥeddad n taddart ibra-yas i tmeṭṭut-is tlata fi tlata." Yak deg ccreɛ win ibran i tmeṭṭut-is tlata iberdan ikkes-as-tt, tennebra s tidet. Ihi daɣ d ta tura, aql-iyi nekk i bɣiɣ ad tt-aɣeɣ. Nnan-as: "Awah, d lmuḥal." Irra-yasen-d, inna-yasen: "Amek akka d lmuḥal? Nekk d ayen ẓriɣ s wallen-iw yerna ḥeḍren medden." Rran-as-d, nnan-as: "Ma la d tidet ḥeḍren medden, awi-yaɣ-d inagan." Iɛedda iruḥ ɣer widak d wacu imsefham akken deg tazwara, iwwi-hen-d ɣer tejmaɛt. Lemmi d-wwḍen, cehden-d s ẓẓur, ur ugaden ara Rebbi. Tajmaɛt tebra-yas i tmeṭṭut uḥeddad, ssin akkin yuɣ-itt urgaz-nni bu tḥilat. Ladɣa bu tḥilat-ayi, netta akked terbaɛt-is, mazal ttezzin f uqerruy uḥeddad-nni meskin, lammi s-kksen ula d tiferkiwin-is neɣ akal-is akka daɣen s tḥilat. Xersum deg taddart-nni Lqalus, tella dinna yiwet n temɣart teggra-d iman-is ur tesɛi ḥedd. Lemmi d-yewweḍ lawan n tefsut, bdan medden tteffaɣen ɣer tferkiwin-nsen neɣ ɣer iɣeggaden-nsen, wa yessusay-d rrbiɛ, wa yessefruray ibawen, wa ikess lmal-is, yal yiwen d acu i iqeddec, anagar tamɣart-nni ur d-neffiɣ ara, ur tettkil ara ad truḥ lexla ad teǧǧ axxam, ulac wara s-t-iɛassen. Txemmem akka cwiṭ, tɛedda truḥ ɣer uḥeddad tettru-yas, nni-as: "Wellah ar bɣiɣ ad ruḥeɣ lexla ad cejbuɣ wakal-iw, lameɛna ur ttkileɣ ara ɣef uxxam. Ttxil-k ma tesɛiḍ akka kra n ttawil ara s-teɛleḍ i tewwurt-iw ad tt-tsekkiṛ deg tama n berra." Nni-as: "Ma tebɣiḍ ad m-d-ɛelleɣ ttawil." Tin imir tencerreh, tenna-yas: "Aha, lukan ay txedmeḍ akken a mmi, lxir-ik ur t-tettuɣ ara." Nni-as: "Ad m-xedmeɣ tasekkurt ad tt-sekkiren deg tama n berra." Ladɣa di lawan-nni, tiwwura n medden merra ttsekkirent deg tama n daxel kan, ur ttsekkirent ara deg tama n berra. Ihi mi s-tt-id-ixdem, tamɣart-nni tettsekkir tawwurt-is, tettruḥu ɣer lexla tettkel. Lemmi d-rran lwelha ɣur-s medden, walan-tt mi tettsekkir tawwurt-is deg tama n berra tettruḥu ɣer lexla, ttazzalen-d akk uḥeddad-nni wakken ara sen-d-ixdem akken ula d nuhni. Imi d netta kan i yellan issen ad ixdem zzeg n tsekkarin-agi. Acḥal imi d-ixdem, ixdem-d adrim meqqren. Lameɛna mkul win imi ara d-ixdem tasekkurt, ad s-d-ixdem snat n tsura. Yiwet ad s-tt-ifk i bab-is, tayeḍ ad tt-iǧǧ ɣer ɣur-s. Akken akken, armi d yiwen wass, amesbaṭli-nni akked tmeṭṭut-is txuṣṣ-iten tmes. Iɛedda yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ruḥ ad ɣ-d-tawiḍ kra n tmes ɣer uḥeddad." Tameṭṭut-is terra-yas-d, tenna-yas: "Lameɛna s wani wudem ara t-qableɣ? Yak teẓriḍ, tɛelmeḍ d acu yellan wagar-aneɣ." Yerra-yas-d urgaz-is, yenna-yas: "Nniɣ-am ddem aceqquf truḥeḍ." Dɣa argaz ma yenna-d awal d awal-is. Teddem aceqquf truḥ. Lemmi tewweḍ ɣer uḥeddad, tbedd f imi n tewwurt tegguma ad tqeddem. Aḥeddad-nni iwala-tt-id, yenna-yas: "Qerreb." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "D nekk." Yenna-yas uḥeddad-nni: "Nniɣ-am qerreb-d." Tin terra-yas-d daɣen, tenna-yas: "Nniɣ-ak d nekk, ur yi-teɛqileḍ ara?" Yerra-yas-d uḥeddad-nni, yenna-yas: "Ẓriɣ d kemm, qerreb-d." Mi tqerreb tekcem, tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ a bu nekkuẓ?" Aḥeddad-nni yerra-yas-d s usefru. Yenna-yas: "Xedmeɣ i medden akk lxir, nekk d aḥeddad si Lqalus. Ul-iw ittagem ineqqel, ata di lhemm ur ixuṣ. Tuli-d lmeḥna d lmerṭa, afwad-iw ɣer daxel isus. Ad ken-ttreɣ a lawliya, at mraw akked at ɛrus. Aql-i la neǧreɣ azduz, ay at Rebbi fket-aɣ afus." Ssin akkin, iččur-as-d aceqquf-is d times, tewwi-t-id tuɣal-d s axxam. Lemmi d-tewweḍ, isteqsa-tt-id urgaz-is, yenna-yas: "D acu i m-d-yenna uḥeddad?" Tin teḥka-yas-d d acu i s-d-yenna, tɛawed-as-d ula d asefru-nni. Yenna-yas urgaz-is: "Ah, terriḍ-as daɣen awal i bu tergin." Aruḥ, ttɛeddayen wussan. Ladɣa deg tama-nni n Lqalus, tella yiwet n taddart nniḍen d iɛdawen nuhni did-sen, ur d-mmezgen ara maḍi. Acḥal d iberdan i yekker umenɣi gar-asen lemmi qrib ad msengren. Ihi iruḥ uḥeddad-agi ɣer taddart-nni, issuter f lɛeqqal n tejmaɛt-nsen, yeqqim did-sen, inna-yas: "Tura ayen yeḍran yid-i teẓrim-t, teslim-as. Tura ma tebɣim ad awen-zzenzeɣ taddart n Lqalus ad texlumt." Nnan-as: "Amek?" Inna-yasen: "Ilaq kul yiḍ ad tɛassem taddart n Lqalus f lebɛid, ad terrem lbal-nwen ɣer wexxam-iw. Asmi ara twalim taḥeǧǧaǧut n tmes deg ṭṭaq-iw, imir ara tẓeḍmem sslaḥ-nwen." Nnan-as: "Ihi tefra." Ihi yiwen n yiḍ deg wacu i yella waḍu, iɛudd ad issafeg tiqermuḍin. Inna-yas uḥeddad deg wul-is, inna-yas: "D iṭ-ayi kan i iwulmen, bac ṣṣut n waḍu-nni ad iɣleb lḥess nniḍen u ḥedd ur ittfiq." Mi yeẓra medden akk ṭṭsen, aḥeddad-nni yekker-d, yebda-d taddart si rrif ɣer rrif. Axxam ɣef wacu iɛedda s isekkeṛ tawwurt-is deg tama n berra, ladɣa nenna-d yesɛa akk tisura-nsen. Lmi i tt-id-isekkeṛ akkit, yuli imir ɣer teɛrict n wexxam-is, iddem-d tadla yeɣlel, isserɣ-itt, ittwehhi-d s-yes deg ṭṭaq n teɛrict-is. Mi d-walan iɛdawen n taddart-nni aḥeǧǧaǧu-nni n tmes f lebɛid, uzzlen-d sslaḥ-nsen, ẓedmen-d f taddart n Lqalus. Zzin-as-d mkul idis, ssendren-as times, ikemmel-as waḍu yesselḥa-tt, lemmi tewweḍ ɣer ixxamen i d-izgan deg tlemmast n taddart. Ikker imir leɛyaḍ d uẓellaṭ. Mi d-ukin, kkren-d irgazen n Lqalus i wakken ara ḥudden f iman-nsen, ufan-d tuɣ dayen ifut lḥal. Win ara ikkren ad iddem tamekḥelt-is ad iffeɣ seg-s kan ad yaf tawwurt tsekkeṛ seg berra. Tteɣlayen imir yiwen yiwen am izan, deg tiget n leḥmu akked ddexxan, lemmi kenfen merra rɣan. Qqaren-d d tayi d ssebba i yexlan taddart n Lqalus. D acu ara d-nefhem deg tmacahut-agi? Ad neɛlem belli lbaṭel diri-t, akken i diri daɣen win ara t-iɛawnen. Lxaṭer amesbaṭli iɛjel neɣ iṭul ad ixelleṣ, ad iglu imir s wid ifkan afus. Tamacahut n ṣṣadaqa s rrxa. Tayi daɣen d tadyant yeḍran s tidet deg zzman-agi wacu i nettidir tura. Yiwen wergaz iruḥ ɣer tḥanut n win iznuzan lfakya. Lmi yekcem, iṭal merra akka wala akka d acu i yesɛa, isteqsa bab-is f ssuma n lbanan akked tteffaḥ. Irra-yas-d bab n tḥanut-nni, inna-yas: "Lbanan s 40,000, ma d tteffaḥ s 60,000." Akken kan i tedda syin azen-iyi-d, atta tekcem-d yiwet n tmeṭṭut, tameṭṭut-nni yessen-itt bab n tḥanut-nni. Tebda testeqsa-t-id f ssuma n tɛeqqayin-nni, acḥal lbanan, acḥal ččina, acḥal ṛṛemman, acḥal tteffaḥ. Argaz-nni d-ikecmen akken d amezwaru, irra-d lwelha ɣur-s, ifka-d tameẓẓuɣt ad isel i ssuma n tteffaḥ d lbanan, imi d widak fac isteqsa ma ur s-ibeddel ara. Isla inna-yas: "Lbanan s 10,000, tteffaḥ s 5,000." Tenna-yas tmeṭṭut-nni: "Ihi telha ssuma-yi, lḥemdullah, meqqar azen-iyi-d ad sen-awiɣ i warraw-iw lkilu n tteffaḥ d lkilu n lbanan." Taswiɛt kan argaz-nni d-ikecmen akken d amezwaru tenneqleb seg-s teswiɛt, ittiẓwiɣ ittiwriɣ wudem-is. Yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat, iɛud ad iṭṭerṭeq mi yeẓra ssuma i s-d-inni netta d tin i s-d-inni tmeṭṭut-nni mačči kifkif. Akken kan i yetteddu ad d-inṭeq, ad d-immir s uqemmuc-is f bab n tḥanut-nni, win iɣemmez-as-d, inna-yas: "Ṣber kan cwi a gma." Issusem imir wergaz-nni yettraǧu. Lemmi d-iwzen bu tḥanut-nni lbanan akked tteffaḥ i tmeṭṭut-nni, txelleṣ-it-id, iṭṭef zzit 15,000, teṭṭef abrid-is truḥ. Yuɣal-d imir ɣer urgaz-ayini. Inna-yas: "Suref-iyi kan a yemma, ur zeɛɛef ara fell-i. Tameṭṭut-a ssneɣ-tt, labud d taǧǧalt meskint, yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas-d rebɛa igujilen. D acu kan, d lmuḥal ad teṭṭef ṣṣadaqa yiwen. Nnif ɣur-s yeṭṭerṭiq. Acḥal d abrid akken ur ḥwiteɣ zzi-s ad s-d-fkeɣ d ṣṣadaqa, tettgama ad teṭṭef alma txelleṣ. Xemmemeɣ, xemmemeɣ amek ara tt-ɛawneɣ mebla ma tḥuss i ddel, neɣ tḥuss tesseɣli deg leqder-is, lammi d-ufiɣ lɛefsa-yini. Ssirxiseɣ-as-d imir deg ssuma n sselɛa, tettaɣ imir s tfenṭazit, teṭṭef deg nnif-is, tḥuss i yiman-is ur tt-terri ara tmara ɣer medden ad temmag d tameddallut. Annect-a a yemma xeddmeɣ-t i arraw d Rebbi, ṭṭamaɛeɣ ttwab-is. Jmiɛ ɛawdeɣ-t-id i yiwen almi k-t-id-ɛawdeɣ i kečči, lxaṭer ugadeɣ ad tzeɛfeḍ fell-i, ad teṭṭuneḍ zi ccer. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Tameṭṭut-ayi tettaɣ ɣur-i yiwen ubrid deg ssmana. Wellah, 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 ar kul asmi ara s-zzenzeɣ s rrxa, ar iɣerrem-iyi-d Rebbi ddubel wayen i s-d-ttakeɣ s 10 neɣ kter iberdan. Ikeččem-iyi-d rrezq s ansi ur nwiɣ." Argaz-nni imir yettṣennit kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Argaz-nni imir yettṣennit kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, yerra uqerruy n ttajer-nni yessuden-it, inna-as: "Ad ibarek Rebbi deg rrezq-ik, issuli-yak deg txeddimt-ik, deg wayen i txeddmeḍ akka. Semmeḥ-iyi kan a ɣ-ttayma, i tazwara ur ɛlimeɣ ara, tura dayen ɛelmeɣ." Ihi daɣ d tayetma, lbenna n wayen ara txedmeḍ lxir d wayen ara tmuddeḍ i medden, ad s-tḥusseḍ axir n lbenna n wayen ara k-d-ikecmen d wayen ara teṭṭfeḍ. Aṭas ur neɛlim ara i wakken ay ar win ijerrben. Win ur njerreb ara meqqar ad ijerreb. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ tugmem-d zzis aɛwin irebḥen inefɛen. Ur ɣ-tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.